A iVola i Joeli na Parofita, wase 1. A vosa i Jiova sa yaco vei Joeli na luve i Pecueli. Dou rogoca mada na ka oqo, na qase, a vakatudaliga oi kemudou kece na lewe ni vanua. Sa yaco beka na ka oqo ena nomudou gauna, se na nodra gauna na nomudou qase? Dou tukuna matua vei ira na luvemudou, ka me ra tukuna ko ira na luvemudou vei ira na luvedra, kei na luvedra me ra tukuna ki na itabatamata e tarava. A ka sa vakavoca na vodre dauquru, sa kania na vodre dina, kei na ka sa vakavoca na vodre dina, sa kania na vodre dramidrami, kei na ka sa vakavoca na vodre dramidrami, sa kania na nuve. Dou yadra mai, koi kemudou na daumateni, ka tagi. Ia dou qoqolou kece, koi kemudou na daugunu waini, ena vuku ni waini vou. Ni sa kau tani mai na gusumudou. Ni sa dua na matanitu sa lako cake mai ki na noqu vanua. E kaukauwa ka sa sega ni wili rawa. Na batidra sa vaka na bati ni laioni, ka ra sa vagalegalena me vaka na laioni yalewa. Sa vakamalaitaka na noqu vaini, ka sa vocia na noqu lolo. Sa lauvata laivi na kulina, ka sa biuta. Sa vakavulavulataki na tabana. Mo tagi me vaka na gone yalewa sa sulumaki ena isulutaga na iloloku ni watina ni sa gone yalewa. Sa mudu sara mai na vale i Jiova na imadrali laukana kei na imadrali gunuvi. Era sa tagi na bete na italatala i Jiova. Sa vakacacani na were, sa tagi na qele, ni sa vakacacani na sila. Sa dina na waini vou, sa via oti mai na waiwai. Dou madua na ivakatawa ni were, dou qoqolou na dausamaki vaini, ena vuku ni witi kei na parile, ni sa rusa na vuata ni were. Sa malai na vaini, a sa via malai na lolo. Na pomekaraneti, na balabala tale ga, kei na wi, io, na kau kece ga ni vanua sa malai, ni sa malai yani na nodra marau na luve ni tamata. Dou sulumaki kemudou mada ena isulutaga na bete ka tagi. Dou qoqolou, koi kemudou sa qarava na icabocabo ni soro. Dou mai curu ka vakabogi ena isulutaga, oi kemudou na italatala ni noqu Kalou. Ni sa bureitaki ki na vale ni nomudou Kalou na imadrali laukana kei na imadrali gunuvi. Dou vakatabuya e dua na siga me ia kina na lolo, kacivaka e dua na isoqosoqo tabu, vakasoqoni ira na qase kei ira kece na lewe ni vanua ki na vale i Jiova na nomudou Kalou, ka tagi vei Jiova. Ulei na siga koya, ni sa voleka na siga i Jiova. Ia ena yaco mai me vaka na veivakarusai mai vei koya sa kaukauwa. Sa sega li ni vakaoti tani mai vei keda na kakana, io, na marau kei na reki mai na vale ni noda Kalou? Sa vuca na sore ni sila ena loma ni kena qele, sa lala na valeniyau, sa rusa na lololo, ni sa malai na sila. Ulei na nodra vutugu na manumanu, sa kidroa na qele ni pulumakau, ni sa sega na kedra vanua veico. Io, na qele ni sipi sa vakaloloma. I Jiova, kau na tagi vei kemuni, ni sa kama ena bukawaqa na vanua veico mai veikau. Ia na yameyame ni bukawaqa sa kama kina na kau kece ga ni vanua. Na manumanu ni vanua tale ga sa tagi vei kemuni, ni sa di mai na dreke ni wai, ia na bukawaqa sa kania na vanua veico mai veikau. Wase 2. Dou uvuca na davui e Saioni, ka kacivaka na ivalu ena noqu ulunivanua tabu, me ra sautaninini ko ira kece ga na lewe ni vanua, ni sa lako mai na siga i Jiova, ka ni sa voleka mai. E dua na siga butobuto ka loaloa, na siga ni o kei na butobuto levu. Me vaka na mataka ni sa kida mai ena veiulunivanua, io, e dua na mataqali lewe vuqa ka kaukauwa. Sa sega sara e vaka kina e liu, ena sega tale ga me vaka kina e muri. Ena veiyabaki ni tabatamata sa veitaravi, sa kana voli e matadra na bukawaqa, eda kudra tale ga. Sa caudre tu na yameyame ni bukawaqa, sa vaka na were ko Iteni na vanua e matadra, ia eda kudra, sa veikau lala sara. Ena sega tale ga na bula rawa mai kina. Sa rairai vaka na ose na kedra irairai, ka vakataki ira era vodo ose, era na cici vaka kina. Ena vaka na rorogo ni qiqi ni valu ena dela ni ulunivanua na nodra ladelade. Me vaka na rorogo ni yameyame ni bukawaqa sa kania na vu ni sila. Me vaka na mataqali qaqa e lautuva vakaivalu. Era na taqaya sara na tamata e matadra. A matadra kece ga ena matacea mai. Era na cici me vakataki ira na tamata qaqa. Era na kaba na bai me vakataki ira na tamata ivalu. Ia era na dui muria na nona sala, ka sega ni lesu tani mai na nodra ilakolako yadua. Era na sega tale ga ni veidrigidrigi, era na dui muria ga na nona sala. Ka ni ra bolea na gasau, era na sega ni laugasau. Era na veiciciyaki e loma ni koro, era na cici ena dela ni bai. Era na kaba cake ki na dela ni veivale. Era na curuma na katuba me vaka na daubutako. Sa na tavuki e matadra ko vuravura. Sa na yavala na lomalagi. Ena vakabutobutotaki na matanisiga kei na vula. Ia na kalokalo ena sega tiko ni cila mai. Ia ko Jiova ena tabalaka na domona, ni sa liutaki ira na nona mataivalu. Ni sa ka levu sara na nona ivalu, sa kaukauwa tale ga ko koya sa vakayacora na nona vosa. Sa ka levu na siga i Jiova ka rerevaki sara. Ia ko cei me na vosota rawa? Ia oqo ga sa kaya ko Jiova, mo dou lesu mai vei au ena vu ni yalomudou, ka dou lolo tale ga. Ka me vakawai na matamudou, ka ia na tagiyaso. Ia dou dresulaka na yalomudou. Kakua ni dresulaka na nomudou isulu, ka lesu vei Jiova na nomudou Kalou. Ni sa dau yalovinaka ka yalololoma. Sa berabera ni cudru, ka sa ka levu na nona loloma. Ka sa veivutunitaka na nona via cudruvi ira. O cei sa kila, se na lesu beka ga ko koya ka veivutuni, ka laiva ki muri na ka ni veivakalougatataki, io, na imadrali laukana, kei na imadrali gunuvi vei Jiova na nomudou Kalou? Dou uvuca na davui e Saioni. Dou vakatabuya na siga me ia kina na lolo. Kacivaka me dua mada na isoqosoqo tabu. Vakasoqoni ira na tamata, vakasavasavataki ira na isoqosoqo. Vakasoqoni ira na qase, vakasoqoni ira vata mai na gone. Kei ira sa sucuma tiko na sucu. Me lako mai na tagane sa qai vakawati mai na nona loqi, kei na watina mai na nona idavodavo. Me ra mai tagi na bete ena macawa ni curucuru ni vale kei na icabocabo ni soro. Ka me ra kaya, mo ni yalololoma mai, Jiova, vei ira na nomuni tamata. Kakua ni solia na nomuni votavota me vakarogocataki, ka me lewai ira ko ira na veimatanitu. Me ra veikayaka vakacava ko ira na veimatanitu, sa i vei li na nodra Kalou? Ena qai vuvu ko Jiova ena vuku ni nona vanua, ka yalololoma vei ira na nona tamata. Io, ena vosa ko Jiova ka kaya vei ira na nona tamata, raica, au na solia vei kemudou na sila, kei na waini, kei na waiwai, mo dou mamau kina. Ia kau na sega ni soli kemudou tale me vakarogocataki vei ira na veimatanitu. Ia kau na kauti koya mai na tokalau, me vakayawa tani vei kemudou, ka vakasevi koya ki na vanua dravuisiga ka lala. A matana ena donuya na waitui ki na tui cake, ka na donuya na waitui ki ra na dakuna. Ia ena kuvu cake na kena bona, ka kuvu cake na kena iboi ca, ni sa cakava ko koya na ka levu. Mo kakua ni rere, na vanua, mo reki ka marau, ni na cakava na ka levu ko Jiova. Dou kakua ni rere, na manumanu ni vanua, ni sa tubu na vanua veico mai lekutu. Ni sa vuataka na vuana na kau, na lolo kei na vaini sa vua vakalevu mai. Ia koi kemudou na itaukei mai Saioni, dou marau, ka rekitaki Jiova na nomudou Kalou. Ni sa solia vakavinaka vei kemudou na uca taumada, io, ena vakatauca vei kemudou na uca, na uca taumada, kei na uca taumuri, me vaka e liu. Ena qai sinai na rara ni sila ena sila, ka vuabale na ikeli waini ena waini vou kei na waiwai. Ia kau na solia tale vei kemudou na vuata ni veiyabaki, sa kania na vodre dina kei na vodre dramidrami, kei na nuve, kei na vodre dauquru, na noqu ivalu levu kau a tala yani vei kemudou. Ia ni sa sautu, dou na kana ka mamau, ka vakacaucautaka na yaca i Jiova na nomudou Kalou, o koya sa ka mana na nona cakacaka vei kemudou. A ra na sega ni madua ko ira na noqu tamata ena dua na gauna. Dou na qai kila niu sa tiko vata kei ira na Isireli, ka niu sa nomudou Kalou koi au ko Jiova, ka sega tale e dua tani. Ka ra na sega sara ni madua ko ira na noqu tamata ena dua na gauna. Ia ena yaco ena gauna mai muri, kau na sovaraka na yaloqu ki vei ira na tamata kece ga, ka ra na parofisai kina ko ira na nomudou gone tagane, kei ira na nomudou gone yalewa. Ko ira na nomudou qase era na tadrataka eso na tadra, ko ira na nomudou cauravou era na raica eso na raivotu. Vei ira tale ga na tamata kei na vada kau na sovaraka na yaloqu ena gauna koya. Ia kau na vakatakila na ka e veivakidacalataki mai lomalagi kei vuravura tale ga, a dra, kei na bukawaqa, kei na o kubou. A matanisiga ena vuki me butobuto, kei na vula me dra, ena qai yaco mai e muri na siga i Jiova, e levu ka rerevaki. Ia ena yaco, ko koya yadua sa na masuta na yaca i Jiova, ena bula. Io, ena ia na veivakabulai mai na ulunivanua ko Saioni kei Jerusalemi, me vaka sa kaya ko Jiova, ka vei ira tale ga na kena vo sa na kacivi ira ko Jiova. Wase 3. Ni na yaco, raica, ena veisiga koya kei na gauna koya, niu sa kauti ira oti mai na Juta kei ira na kai Jerusalemi era sa vakabobulataki. Kau na qai vakasoqoni ira vata na lewe ni veimatanitu kece ga, ka kauti ira sobu ki na buca i Jiosafati, ka totaki ira mai kea na noqu tamata kei na noqu ivotavota na Isireli. O ira sa ra dui veiseyaki ki na veivanua, ka ra sa vota tale ga na noqu vanua. Era sa vakawiri madigi ena vuku ni noqu tamata, ka ra solia na gone tagane me ivoli ni yalewa dautagane, kei na gone yalewa era solia me ivoli ni waini me ra gunuva. Ia ka cava tale mo dou cakava vei au, koi kemudou mai Taia, kei Saioni, kei na yasayasa vakaFilisitia kece ga? Dou na solia beka vei au e dua na kena isau? Ia ke dou sa saumi au rawa, ke na vakatotolo ka vakasauri na noqu vakasuka na kemudou isau ki na ulumudou. Ka ni dou sa kauta na noqu siliva kei na noqu koula, kei na noqu ka vinaka sa domoni dou sa uta ki na nomudou bure kalou. Ko ira tale ga na gone ni Juta kei na gone ni Jerusalemi dou sa volitaka vei ira na kai Javana, mo dou vakasevi ira vakayawa tani mai na nodra iyalayala. Raica, au na vakayavalati ira me ra takali tani mai na yasana dou sa volitaki ira kina, ka vakasuka na kemudou isau ki na ulumudou. Au na volitaki ira tale ga na luvemudou tagane kei na luvemudou yalewa ki vei ira na Juta, ka ra volitaki ira ki na kai Sipa, ki na matanitu vakayawa, ni sa kaya oqo ko Jiova. Dou kacivaka na ka oqo ena veimatanitu. Dou vakarautaka na ivalu, vakauqeti ira na qaqa me ra toro mai, me ra lako cake mai, ko ira na tamata ivalu kece ga. Dou tukitukia na bati ni nomudou isivi yara me isele wau, kei na nomudou isele ni samaki me moto. Me kaya ko koya sa malumalumu, au sa kaukauwa. Dou soqoni vata sara ka lako kece mai, na lewe ni veimatanitu, dou vakasoqoni vata mai na veiyasana. Kemuni Jiova, mo ni kauti ira sobu ki kea na nomuni qaqa. Me ra vakayadrati na lewe ni veimatanitu, me ra lako cake mai ki na buca i Jiosafati. Ni kau na tiko mai kina me lewai ira na veimatanitu era tiko vakavolivolita. Dou vakacuruma na isele takelo, ni sa matua vinaka na sila. Dou mai lako sobu, ni sa sinai na ikeli waini. Sa vuabale na ikeli, ni sa levu na nodra ca. Na kedra lewe vuqa, na kedra lewe vuqa ena buca ni veicudruvi. Ni sa voleka mai na siga i Jiova ena buca ni veicudruvi. Ena vakabutobutotaki na matanisiga kei na vula, ia na kalokalo ena sega tiko ni serau mai. Ia ko Jiova ena kurukuru mai Saioni, ka na tabalaka na domona mai Jerusalemi. Ena yavavala tale ga na lomalagi kei vuravura. Ia ko Jiova ena nodra idrodro na nona tamata, kei na nodra koro kaukauwa na Isireli. Dou na qai kila kina ni sa i au ko Jiova na nomudou Kalou ka tiko mai Saioni, na noqu ulunivanua tabu. Ena qai tubu ko Jerusalemi, ka na sega tale na kai tani me lako voli kina. Ia ena siga koya ena vakatauca na waini vou na veiulunivanua. A veiulunikoro tale ga ena vakadavea na waini sucu. Ena drodro tale ga na wai ena dreke ni wai kece ni Juta. Ia e dua na mata ni wai ena tovure mai na vale i Jiova, ka vakasuasuataka na buca ko Sitimi. Ko Ijipita ena lala sara mai, ko Itomi tale ga ena veikau lala sara, ni ra sa ivalavala vakaukauwa vei ira na Juta, ka ni ra sa vakadavea na dra tawa cala ena nodra vanua. Ia ko Juta ena tawa tiko ga ka sega ni mudu, kei Jerusalemi, mai na itabatamata e dua ka yacova na veitabatamata e muri. Ia kau na cavuta me tawa cala na kedra dra kau a sega ni cavuta me tawa cala, ni sa tiko ga mai Saioni ko Jiova. Emeni.